Mebys News and Information na adomutaram nokchari. Ngasigi maruiba pausingda Khuman Lampak Men Stadium da DURAN CUP ki Sem Saribasing Chief Minister na yengsankre. Mathanggi DURAN CUP nangnaba Manipur da malemgi thaki football ground taruk semgatlagani N Biren. Mathang chahigi DURAN CUP nangnaba Manipur da malemgi thaki napi ki oiba football ground taruk semgatlagani haina Chief Minister N Biren na phongdokhre. Ngasidagi Kolkata da haudokiba chamaga kuntraga mathoi suba DURAN CUP ki Manipur da sanagadoriba match singi mangoina Khuman Lampak Men Stadium da semgat sakali basing yengsinba lakpada Chief Minister hai India gi khwaidigi liraba football tournament ma oireba DURAN CUP asi Manipur na co-host oiba phangba si yamna laibuk phabani. CUP asigi ahanba opening match ngasidagi Kolkata da sanaba haukrabasu Manipur da sanagadoriba group asigi match asi tha asigi daraga nipandagi haudokani masida Manipur gi traw amadi neroka hairiba maming leiraba club ani asina sanagadoribani haudopagi numit asida makal makha kayagi so singsu unanaba thorang tawri Manipur mamangai degi hauna sana khotnabada yamna thawa yauzaba lamdam ama adumak oiduna lakhi lamdam asigi sanaroi singna leibak asigi mingchat purakpa kayarak hana yaukhrei handakta England gi Birmingham da pangthokiba Commonwealth Games da missing lakh kunganipan rop tamak leiba lamdam asidagi sanaroi taretna saruk yakhe masigi manungda sanaroi mangana medal phangba ngamlaktuna leibak asigi mingchat urom khinkibani asigumba matik mayai singasana maram oiduna India gi amatta ngairaba Sport University asi Prime Minister Narendra Modi na Manipur da oina sananaba ayaba pirakhibani handak DURAN CUP ki yumbu oiba phanglakpa asida Khuman Lampak Men Stadium gi ground asi ningthina sengbatnanaba thorang kayamarom paikhatle ground asi pibam sokna lerambadagi Yas Department amade Army ga khosamnaduna matam changna sem saraktuna haujikti India ge Stern Zone da khwaidigi phaba ground nama oiba ngamlei Mathang chahida pangthokadoriba DURAN CUP asigi mangoinanasu malemgi thakta leiba ground taruk semgatkani haike Chief Minister gi ngasigi khongsat aduda Youth Affairs and Sports Minister Govindas Konthozam Indian Army gi Major General Nabin Sasdeba State Leingak ke Principal Secretary SS Jabra Secretary Namoizam Khedabatra amasung Director T Kulan Maitai nasingba makok thongba officer kayana saruk yakhe Thasigi taraga nipanda state asida pangthokadoriba DURAN CUP ki match asigi mangoinana opening ceremony asida saruk yananaba India gi Defence Minister Rajnath Singh amasung Chief of Justice Staff General Manoj Pandey su saruk yaba lakani hairi Aided School sing loksan bagi thabak paikhatpa leitri Leingak Manipur da haujik leiriba aided school sing asi Leingak ki mapung faba school sing oina lokhatpagi thabak paikhatpa leitri masida kanagumba kharana sel khongatpana chingba chatharakpada sogatpigenu haina Manipur Leingak ki Deputy Secretary Anjali Chongthamna thadorokpa cherolamana khangalakle Cherola sina makhata na hai aided school sing asibu Leingak na lokhatnaba thabak paikhatle haiba aranba paw sing sandoktuna kanagumba kharana oja amadi staff singdagi sel khongatpagi thabak chathare haiba paw phangle adubu haujimaki wenadi asigumba thabak amata Leingakna paikhatpa hogdri karigumba paikhatpa tarabasu miyam khangna policy amagi makhada mayek singna paikhatkani hairi Wakhl choiraba machanupana mapa thangna yallaga hatkre Kangpokpi district ki Cycle Police Station na kwanba mafam amada chahi taraga humdoirum suraba Wakhl choiraba machanupa amana mahaki mapabu makokta thangna yallaga hatkre Police taki phangba pawda thongdok asi ngarangi karamba matamda thokhibanu haiba chapchana khangba ngamdrabasu ayuk pung 10 rom taba matamda thokpa oiramba yai hairi leikhidraba mioi machanupa siga ngarang ayuk anganbada pamlauda low suba chatminakhe ngarang nubidum matung pung amarom taba matamda machanupa adu yumda halaklaga karimata haidabida leikhi numidang wairam oiraba phawba mapa adu halaktabadagi imung manunggi miyosingna machanupa aduda hangbada mahakna thangna yanbadagi labukda siraga lehore hairakpadagi changlaga yenglubada thengnabani hairi thaudo adugi paw pibadagi
Cycle Police Station ki team ama mafam aduda changsinduna yengsinbaga loinana ngak senduna thamlaga mobile forensic team da pau pibadagi forensic team ama laktuna kumne yengsinki mahaki makokta thangpham ahumlom leirami tungda Cycle Police Station ki team na leikidraba mioi adugi hakchang adu ngasi ayuk rem smoke to puraklaga postmortem tawraga imung manung ki mioi singda sinakrai mapa hatluba machanupa adu Cycle Police na phare mahak psychiatric ke problem lei hairi chahi sudribana juvenile home da sinakrai hairi Chief Minister N Biren somdal to Imphal bus service lamthakre jab manana chokolaba dada nungsinaba amasung ichilinaw oibagi mari chesilhanba ngamgani Chief Minister status gi ching amasung tam jab manana chokolaba dada aikhoi masalgi marakta nungsinaba amadi ichilinaw oibagi mari chesilhanba ngamgani haina Chief Minister N Biren phongdokre Manipur ki Transport Department na sinduna Wairangkom da leiba MSD complex da ngasi pangthokkiba somdal to Imphal Manipur State Transport Bus Service lamthabagi thoramadуда Chief Minister na makha taraduna hai Manipur gi oina chingi lamsingda bus ama chelhanba haibasi yamna chawba khudolni bus service ama lehanbada miyamna karisu khanadaba yai adubu matam kuina sothaduna laklaba athapa khungang natraga chingi lamdadi yamna maru oina lawi aikoi mioi bada thokaningdaba thodok hek thokpa tawhaningdaba thabak tawrakpa asi aikoi maselgi marakta amaga pau phongnadaba chawkhot thaurangda sothaba kayana thoganbani aikoina kari pamli natragana aikoi kari tawri haibasi miyam ga lengaka tathok tasin tawba mathau tai matam adu khaktada manaba khunayama purakpa ngamgani haukiba chahi manga asida state Leingak asina Jingi lamsingda achauba ahongba ma puraknanaba honaki purakpasu ngamki hospital school college lambi thongna chingba mapung fana sengwatpa ngamkrai somdalda matam sangnadagi awatpana pik thanduna lakhi adubu Leingak asi lakpadagi handak ikui jungeda oxygen plant khinkiba police station hangba ngamkrai mamangi Leingak adu political gi charangnaba amadi COVID laichin maram oiduna thabak tawbagi matam yamna phangkide adubu atenba matamgi manungda achauba awanba chawkhotpa ama purakpa ngamki haina phongdokhe bom pokhaihanbada chenabani haiba PLA gi cadre manga phare thabak supam singda bom langsinduna pokhaihanlaga mayang sinmising hatpada chenabani haiba lona tingkraba lalolof PLA gi nupi cadre ma yauna cadre manga Thobal District Police amadi taruk suba sam rifles ki apunba timna ngasi vonga kwanana phare hairi fagalaba cadre sing amadi makoidigi fanglaba kuchukulai singadu Thobal District Police SP gi conference hall da puthokladuna District Police asigi SP Yogesh Chandra Haubizam na haikibada akaknaba pawma phangbadagi combined team na operation chathabada PLA gi cadre manga asi fagatpangambani fagalaba cadre sing adudi wangbal mayai lekaidigi Kaidongbam Subol alias Khomai Chainifuga Humdoi Apopa Laikhidraba Birdhon Jirighat Lakhinkardagi Hauzikna Tentha Tuaban Lekai Deleba Paunam Manikant alias Amuyaima Chaikuntragani Thoi Apokpa Arund Yairipok Singa Ithai Mapaldagi Thambalmani Mapuroiba MG Tomba Kakching Wairi Kamla Parengdagi Sawgaijam Ronan Chaikuntragani Thoi Apokpa Sanayaima Amadi Kakching Kunyai Lekaidagi Naurem Britain Chaikunga Taret Apopa Rajendroni SP na hai ngasi ayu pung nipan makhairom taba matamda akaknaba pawma phangwadagi Thobal District Police Commando na amadi taruk suba Assam Rifles ki team na tentha tuabanda thiba humba chathabada mafam adudagi Subon Manikan amadi Thambalmani fagatpangamki makoi ahumbu wahang pahong tawbada haidurapadagi Ronan amadi Britain haidiba mioi ani asisu fagatpangamki makoi manga dagi hand grenade mari fangle makoi manga asi PLA gi self style lieutenant Risikan Koba mioi amagi makhada thabak tawbani makoi haukiba me thada Imphal East ki Durga Mandir da ID pokhaihankiba amadi tha adumaktada Thobal District ki manung chanba Khongjom Sapamda ID pokhaihanduna mayang ama hatkiba amadi kaya amana asokapan nanghankiba thodok-singda hakthengna chenaba mioi ngaktani makoigi mathakta case ama lokhatuna makha tana thigananaba Khongjom Police Station da sinakragani haina SP na makha tana phongdokhe FIFA na India ban tawre under 17 Women's World Cup yumbugi hak louthokhre
Indiana third party singi maikaidagi ithil changananabagidamak leibak asibu World Governing Body FIFA na ngasi suspend toukhre amadi lakliba October thada pangthoknanaba schedule semkraba under 17 Women's World Cup yumbu oinanabagi leibak asina leizaramba hak adu louthokhre. FIFA gi fed up asina All India Football Federation gi sanglaba chahi marfuga manga gi puwarida FIFA gi athingba thamlakpa ahanbu oiri. FIFA gi chana kanglon singbu yamna hakchina thugaire haina loba yaraba maongda third party singi maikaidigi ithil ka hena yauksin maramna khudaktagi All India Football Federation bu suspend tawnanaba FIFA Council gi bureau na yenaba leitana warip lokre haina FIFA na charol amada phongdorakli.